a hong neisak tua Topa in cidamna hong pia, biak Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Lungdam mahmah ing ei guai. Koh veve. Pulpit tung sik ding haksa mahmah ei te maw. Pai veve pen lungdam kohna tawh, teci khanna tawh a thuah sawm pai hi ngei. Siapan bel, lungdam kohna bek maw ci. A nin hi lo dia ka ci. Tam lu maw hoi lai. Lungdam mahmah ei guai. Minute 5 kim khong maw. A sawt le zong maisak un la. Kei zong a tom theithei deih kai ve maw. Topa hoih hi mate, Topa na a teci ka khan nop mahmah pen Topa na ka natna pan damna ngahsak. Topa lungdam ko nuam ing ei ka cih leh tua ka lungsimah zan ni ciang suak e maw. A laisai ken awn toto in a tun kha bei petmah dih ta a ci-in ah, siapa ka sel leh awng man ci hong ci tawh. Topa in kei hampha suak ing. Kuamah lang tu vel lo mate. Kei bek hi velvel kei te mi hampha hi ing aw. Halleluiah. Aw, a lungdam kohna teci khanna hong hi masa ni ngei mate. Teci khan masa leng Topa kammal tak ciang lungdam ko nuam ing. Aw, teci khanna sungah aw, Late 103, a neu 3 le 4 hong sim vet ni ngei. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Khankhuk tung ding kimlai hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Halleluiah. Lungdam mate Topa in ah leitung i nuntak sungin amah tawh i kizop theih nadingin, amah thute i theihzawh nadingin, ama hehpihna, amah in ah, ama a um a it a tate tungah hong koih tawntung ahih man tua in Topa in minthanna ngah ta hen. Hong hehpihna om kei leh i Lai Siangtho zong bang hiam ci ding hi hang. Amen. Lai Siangtho i a deihna zong khia zo lo ding hi hang. Amah hong hehpihna le hong itna lian mahmah ci hi sungah. Tua manin ah tuni in ah, aw, ci mai leng. Kei pen no muhna khawng a bang ka ci tam maw? Dam, na mun mahmah ci ni. Mate. Na mun mahmah in ah kei bang, ka gil a na le ka gil mah, lena ka nasepna mun le ka nasepna mun ah a thu a ngen pah ziau. Ka natna peuhpeuh sawk ziau in ah, Topa hong damsak o, a ci ziauziau. Tua le khatvei in ah, khut cintan ding ah ka tusuk le ka kawng na mawk tang thei vet lo. Aw, Topa hih pen nangman na liamma damna mah tawh Topa hong damsak o, nong damsak leh ci-in ah Topa tung ka gen leh, tua tawh kizom to suak in ah ka lungsim hong la to suak e maw. Tua in ah Topa tungah lungdamna hong damsak tawntung na lo hi lo na, a hiang Topa in a tawntung in hong damsak hi. Halleluiah. Topa in hong damsak den hi. Topa in ah ama mite, ama hong damsak manin ama tungah teci khan theih nadingin, tua Jesu pen damna siavuan ahihna, hong damsak Pasian ahihna, amah pen Pasian Tapa taktak ahihna i gen ding aman a deih hi. Halleluiah. Tua hong damsak Pasian, tua hong damsak eite Topa hi, i Pasian Jesu Khazih in ah tawntung minthanna ngah ta hen. Amah pen nidangin zong nungzuite in zong thu gengen in ah Pasian adingin teci a khan uh ciang Topa in a natnate pen na damsak zel a, amaute a nawngkaisakte kha ninte sung panin amaute suahtakna na pia zelin amaute in Topa min phat uh hi. Halleluiah. Teci khanna cih pen Topa pen Pasian Tapa hi. Jesu pen Pasian Tapa hi. Amah Tapa i theihna in eite tungah i deihna ngenna hong piakna pen amah Tapa hihna a kilatna hi. Halleluiah. Tua Jesu Khazih pen Pasian hi a, a nungta tawntung vanglian Pasian ahi hi. Tuni note mai-ah keimah in ah, keimah mah tawh ka teci ding note tungah Pasian ahihna a pulak ka hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Kei zong Topa in ah ma hun lai ci ni. Pasian thu nidang in ah, tu lai bang lo in ah, Pasian thu gen zong kiza khol lo hi. Topa'n ama hoihna hong muhsak ding, hong kitelsak ding ciangin ah, kei zong 1975 kum pawl in ah, tangval no hing maw. Tua lai in ah, mite in a tuamtuam in amaute in lungdamna lasakna khong hi ta leh kei, Topa'n hong sapna pen damlohna mah tawh hi zel ei. Ka tangval no laitakin tawmte ci hong khan ning ei. Kei pen thakhat thu in ah ka ci na ziau in ah ka kawng nuaisiah zaw ziau ve. Ei sung hong thei ding bel, aw, ma Nu Niang mate, Thangtawng nu khawng hong thei kha ding hi. Ka keng zaw e, pai thei vet lo. Tua in, tua ma in pen, Topa kammal pen, tu lai Pi Dawta zi gei-ah, EFC te, biakinn ah tua Lamka ah Sia Thang thu gengen ahi ve. Ko tua khong Pasian thu ci khong tua hi tua dan ah a kihilh khong hi leng a la nak nop mah di ven. Sinung tu dan ah a mong khong ah a va tu ziau ve. Siapan bang gengen hi a le ci. Tua in Topa hong lungsim hong khoih khit ciang Topan hun khat tak ciang na ziau ve. Pai thei ve lo kum lang bang hi ding hi. Ka pai theih loh ciangah bang hiam cih leh, aw, tua Lai Siangtho hong sim ning ei. Isaiah a lian 53 sung mah hi zel ei. Damna mah hi maw. 53 a neu 5. Ahi hangin eite khelhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Amah gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamma hangin damna i ngah hi. Lai Siangtho simna Topan thupha hong piaksak hen. Tua lai-in ah Lai Siangtho a kici zong a kilen kha peuhmah lo hi. Sianggen ni ka pa bangin ah khat nei in ah amau a sim nop bek ciangin ah singkuang sung panin ah thoh dikdek in ah a lakkhiat hi a, eite let ding zong phal bang hi lo hi. Eng Topan hong sam nop ciangin ah tua lai-in ah Pi Dawta pai ngei a zi gei-ah ka sanggam ute ka upa uh in ah nungak tangval tua lai-a ten pen sang kikah lo ahi ve. ABC i Zo lai hong hilh. Ka min ciang uh bel at thei. Tua ciang bek hi. Pasian a hoih dan pen tua ka natgawpna hangin ah bangteng khangto kei hiam cih leh Zo lai zong sim thei hi zen ahi ve. Amen. Sangkah lo pan Zo lai zong sim thei. Bang hiam cih leh Lai Siangtho na lo mahmah kei cianga ngaihsun ngaihsun hi mai. Aw Topa, ci-in ka pa Lai Siangtho pen tua laitakin a Lai Siangtho taktak phan ngam nai lo in ah, aw, nidanga ZBC labu a langkhat ah Lai Siangtho zong om e. A kithuahte ka pan nei e. Tua pen sim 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 in hih Lai Siangtho lui tawh kisuah hih mun ka sim tak cianga ka lungsim hong sukha e. Tak ciang Lai Siangtho thak sungah Johan sung khawngah, Mate, Marku, Luka lungdamna thu sungah Topa Jesu in aw cinate damsakna khawng ka sim ciangah thu ngen ngen, thu ngen ngen. Kei kuamah pai thei lo ka cianga thu ngen, thu ngen, thu ngen, thu ka ngen nget leh a lamdang dan pen thu ngen bek hi lo, kapkap mai hi lel. Tulai khawngah le piangthak cih dan tua khawng a kammal mahmah om nai lo maw? Piangthak ci om peuh a, tua lai pen Pasian thu hi in ah, tua lai pen, aw, Pasian thu kammal gen pen ding pen biakinn bek mah hi ve. Lungdamna thu hi lo zaw in ah thukham. Lai Siangtho sung thukham a cih ciang a bel khihcipna maw. Thukham bel khihcipna, suahtakna hi khol lo ahi ve. Ahi hang a Topa'n hong lawn ding ciang hih teng bekbek tawh ka lungsim om in sun tawh zan tawh kap. Dam nuam lua. Zan bang a mang mat liang. Tua khat vei tak ciang sun a, aw, vantung, tua lai, tu lai bang hi leh vantung mi ci ding ah i nget dan khat om ding hi ven. I kei buk i om lai ka khan lo leh ka mai puan pauk silh khat hong ding e maw. Hong ding in ah, tua leh ken ci kha sa, lau lua, awng mang gawp. Bang sa, cina kei bek, kei za kei bek in ngak e. Ka vengte nong delh ngeingai. Bang hia ci. Tua bang dan mu ing ka cih leh, aw, hong ci ziau e. Amah um tuan lo e maw. A kei zong lung ngaingai, lung ngaingai hi mai. Ka tutsa bek a tuma tungah ka din toh bek hi in ah, a pai thei hi tuan lo. Zun khawng thak nop ciang tua tal suk in ah cih dan khawng. Bang hang hiam cih leh, Topa in ah ama thu hong theisak nopna, tua ka kap, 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 thu ngen ngen hi mai lel. Tua sungah la, Zolai nangawn sim thei hi zen kai ve. A lulu a kum lang bang bei ta ciang a maw. Tua leh tawmtawm pai thei. Khuk khawng pai thei, kah leitung kum thei nai lo. Tua bangin ah Lai Siangtho pen sim sim, an duh a tui duh a duh, sim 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 sim. Ci mai leng, lungdamna thu sungah Topa Jesu a matna khawng bang sim kha leng bel kei guk a heh kei. Bang hang a Topa man thei hiam? A thu pen kitel vet lo ahih ciang a, i dam nop leh amah Topa ahihna hang tawh, hih bang hang a tua lai-a mite in man thei hiam? Bang hang a sat thei hiam? Ei guak heh lua hi ta ci leh. Heh lua mahmah. Tua tawh kituak in ah, ama thu ka, aman hong theisak. Amen. Aman damdam a i sung hong theisak in ah, tak ciang hun khat ciang dam hi ngei guai. Dam. Dam in ah tua pen tua ka dam khit tak ciang lo bang kho zo hi ta. Lo kho in ah a kum kik ciang kei pen, zing khaw gen sa dan leh, sum zong vak maw. Tua bang a Topa in lampi hong in tua pan a dam suak ci ni. Bang hiam cih leh ka gen nopna in ah, Topa in tua hun lai in ah Lai Siangtho a kici nangawn, i pate khawng pen amau na nei le laih ciang a, bu khat pen bangzah amau na lei zat a it mahmah e, a zi a tate sim ding a phal bang hi lo. Guk phal, ama lo kuan ciah ding thei ciang a, hong tun ma koih kik. Hi zen ahi ve. Ai, Pasian hoihna pen lamdang hi mai. Tua sunga, tua muna pen, tua thu khempeuh pen Topa tawh kizopna pen ka sunga teng ahi ve amah. Tua kipan pen tu lai pawh leh gup ngah ai kai ve. Halleluiah. Ama hoihna tawh kidamdam a kitel le. Tak ciang khanglam ka paisuk ciang a Lai Siangtho ka pha a pen puasuk ngam lo in ah a labu bel guk puak ziau kai ve. Tua sungah labu la om, Lai Siangtho zong om. Tua pen kum 10 bang ka om dong mang hi ngei. Kem cih taka kem hi mai, sim sim man ciang. A Kawl lai cih lah kithei lo ahih ciang a. Tua manin Topa in ah ka nuntakna amah tawh kizop nadingin ah hong neih cil zong tua dan mah hi in, damlohna pan ama liamma hang damna mah tawh aman hong sam ahihna tuni in ah dam siangtho Topa tuni dong. Tua lai 17 khawng bek hi ding kai ve ka kum. Tu 60 val ta mate. Kum 50 diktak, kum 45 sung bang Topa in ah ka natna hang hong damsak hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua hi tuni in ah tu sung tenga ka nat mana ka damna ahi zongin Topa ahihna, hun lai pekpek ka gen ding ka cih ciang ka gen man loh. Topa hong sapcil lai-a, a hai mahmah ka hih hang, Lai Siangtho Zolai ka theih loh hang, Kha Siangtho in a theisak nopte hong theisak hi baw. A lamdang dan. Tua ama kammal teng mah sun le zan a pom ka hih cianga, ka khualzinna khempeuh ah bangzah tak lauhuaina a om hang, lawmte pau leh hong bun zo lo. A dangte hong suangtong de hang bun lo. A vangliatna thei sem, thei sem. Khatvei bang mite in lauhuai hi, hih pau la thei lo, tua la khong pai kei uh, kikhawm kei uh hong ci e. Biakinn khong bel kilunggulh veve e, pau theih loh hang maw. Cih banah Topan ama hoihna hong mu totosak ahihna, Topan ama hehpihna a letsongte hong piak maninah tuni-inah, Pasian mi siangthote mai-ah teci khan hong hi ing. Tua khit ciangin ah lungdam kohna tawh hong zomsuak ning. Halleluiah. Lungdam ci tak lungdam ne guai. Halleluiah. Lungdam ko ci na puam keka ci kha piang thei lo maw. Halleluiah. Lungdam ko ci puam keka gen ciau cian pai. A beisa tun tu kha sung pen kei suah kha ai ve. Ka mai-ah lungdam ko ten bel ko a thu in gen thei kong inah langsa nung. Ken bel a la nungsa kei na thu in hong gen ning. Halleluiah. A beisa kum January paninah tu kum January ciang maw, 22 paninah 23 January kum khat sung a Topan hong damsak. Mate Topan haksatna om lo hi lo. Hong damsak tua Topan minthanna ngah ta hen. A lungdam mahmah ing. Topa hoihna pen gengen ni ci leh a bei thei lo ahih maninah, aw, ka sepna ka bawlna ah, ka vaksuk ka vaktohna, ka itna khempeuh ah aman hong sepsak hi. Halleluiah. Aman hong sepsak hi pen lungdamna ko hi. Kei sep hileh ka ko dia? Ko lo di e, kei sep hileh ko lo di e. Kei kisial ding hi veng. Aman hong sepsak, hong zawhsak. Tuni dong ka kisangsamna khempeuh hong pia ahih manin lungdamna a ko hi ngei. Mi siangthote mai-ah tua Topa pen Pasian Tapa hi a, amah a tawntung a nungta pa hi. Halleluiah. Lungdam mahmah hang, Topa pen, i Pasian pen mihing hi loin amah Pasian takpi hi. Na up khit nak leh ahi zo dia ci kei in. Amah in na sepna deih lo a, na up ding deih hi. Sepna na cih leh na kisial ding a, Pasian min dawk lo ding hi. Amen. Upna i cih in a kimu nai lo na khempeuh ki-umin kila a, na khempeuh hong zawhpih hi cih zong ki-um hi. Tua tungah lungdamna om hi. Lungdamna omna panin lungdam kohna piang a. Amen. Lamna dianna paisuak hi. Halleluiah. Sepna hileh lungdam kiko thei lo. Puam beubau kihisak, kiliansak, kei bekbek. Na sang ken sem zaw cih tawh pai to pai dah. Tuni-in ah kum khat sung tawntung Topa in ah hong zawhpih, aman hong sepsak tua lungdamna hong ko ing. Lai Siangtho sung ci mah leng tawmtawm kong gen khak leh zong ngai tentan lai vua guai. A nam nih sa pai te maw. Topa pen eite i lungdam kohkoh nading pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho mun khatah, Kolose a lian 2na sung khawng khatah bang na gen hiam cih leh, Pasian in i Topa Jesu in ah a gualzawhna sungah lungdam i koh ding. Mate. I mawh, a Eden mawhna zong pha hi. Eden mawhnate pen ei tawh kisai lo cung hi tuan lo mate. Mawhpi, mawhpi. A kisutkhia thei lo mawhna mate. Eite sep thei lo mawhna le ei i sepkhelhna. Ei tungah Jesu Khristi in hong hotkhiat zawh a kipan Tua ama i sisan tawh a tatsa pawlkhat pen Eden huan mawhna hi a, tu laitak eite tungah a om mawhna pen mawhna kici lo a, khelhna. Topa nang theisiamsak ta hen. Khelhna hi in, takciang hong pai lai ding hun khempeuh zong Topa mah in i khelh nading a om khempeuh nangawn aman sem khin. Topa in minthanna ngah ta hen. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah, aw, sim vet ning. Kolose a lian 2na sung. Hong sim vet ning, sim vet ning ei. Lian 2. 14na, 15na dong hong zom mai ning guai, na thuakte ta mai bo. Eite adingin a hoih lo i mawhna kiciaptehna khempeuh a phiatsak, hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi. Amen. Amah in huih lak a ukte le vangliatna a nei khempeuh singlamteh tungah zo gawp khin a, galzote in a salmat bangin, a kaih uh bangin mi khempeuh muhin gualzawhna a la hi. Halleluiah. Topa in bang ci a, na hoih lohna, na gamtat khelhna a poimawh khempeuh bang tung ci a, singlamteh tungah kilhcip cih ciang bel kibotkhia zo nawn lo ding e. Halleluiah. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Kilhcip hin, tua khit ciang bang ci lai zom ah, beisak hi ci. Topa in beisak hi leh om lai ai ci dih kuam? Topa in bei a cih nungsang, Topa bek mah in bei ci, mihingte bel omsak lai dih e. Na tua ai ve. Na tua om lai mah e. Cih khawng om dih e. Tawm bek kidawm dih ve ua. Beisak a ciang om na lo. Halleluiah. Tua manin tunin Topa in i natna bek hi lo, i lungsim hoih lohna, i gelgel sun mang a, i hoih lo i gelgelna, i gamtat khelhna, hong pai lai ding a zong i mawh lai ding khelhna khempeuh nangawn kilhcip. Tua ci leng a pawlkhat ten hi zo diam ci ding uh ci. Topa in hong theisak ta hen. A hi zawh nading khat a tomin hong gen ziau ning. Hi zo ding ahih man kilhcip ahih manin mai-ah hong pai ding, na nuntak sung hong pai lai ding mawhna khempeuh kilhcip kei mawk leh amah khat vei hong pai lai dia? Pai nawn lo ding ahih ciang a vek a man zo. Halleluiah. Tua lungdam kohna Topa hoih hi ci-in ah lungdam a ko hi ngei guai. Ka nuntak sung khempeuh mai pai kum ding 23, 24 dongah Topa in hih ka birthday January khat a dawn kik ding Topa in thupha hong piak khen la, Topa a za ngai note thu hong ngetsaksak un. Halleluiah. Tua ahih manin ah na khempeuh, i hoih lohna, i lungsim mawhna, i gamtat khelhna, khelhna kici khempeuh singlamteh tungah kilh khin ahih manin om nawn lo hi. A lungdam khempeuh khut beng ziahziah ni guai. Lungdam ei.